pintoe masjid, geuteubiet geuhôi lé Nabi. "Pak, bèk ilèe, Pak." "Peue lom, ya Rasulullah?" "Watèe azan bak masjid, Pak, teudeungoe rumoh, Pak?" "Teudeungoe, ya Rasulullah." "Kalau teudeungoe, hana seumayang rumoh." Jadi, jak bak masjid. Bunoe jeuet, nyoe ka han jeuet. Meusti bak masjid. Lagèe cit lagèe nyan, ka lagèe nyan ya Rasulullah, ka jeuet, ka jeuet. Tiep uroe jak u masjid, luhô jak, asa jak, maghrib jak, sigoe ngon isya, di isya woe, suboh beurangkat cit lé suboh woe. Bak saboh malam abang lôn tuan ban bandum ujeuen lagèe nyoe geutanyoe ujeuen. Tapi teuga, watèe suboh ujeuen. Karena meukarat-karat geujak bak masjid, antara masjid dan rumah beliau itu ada bebatuan batu, batu-batu, batèe-batèe padang pasir. Ya kan? Ada bebatuan. Teungoh meukarat-karat geujak lam seupôt, nah, gobnyan cit hana deuh, dak uroe tapi seupôt cit. Cit hana deuh. Teungoh geujak-jak lam seupôt lé teusat jalan, roh teuk ék ateueh batèe. Lagèe nyan trok di ateueh batèe, mana teungoh barôh. Haba-haba lôn gaki nyoe nyang na miyueb biôh, kemudian geutron keunan, meusireuh, rubah, keunong keuneng ngon batèe. Ilèe darah ateueh padang pasir. Ilèe, luka. Geumat geuteu'um, geumat geuteu'um sampai trok darah. Akhirnya ke masjid, salat di belakang Nabi. Apa yang terjadi ketika teubiet dari masjid? Ka na sidroe aneuk muda yang begitu tampan bak pintoe masjid menanti kepulangannya. Duh, aneuk muda. Lagèe nyan teubiet bapak ngon tungkat. Keumuwoe, Pak, ya? Nyoe, jak lé dak? Dak. Leuhô, watèe geuteubiet bapak nyang dari lam rumoh, ka na bak sampéng rumoh. Pak, keumeujak seumayang leuhô, Pak, ya? Jak lé dak? Woe leuhô, na cit inan. Asar balek na cit. Kemudian lheueh Isya watèe woe, na cit aneuk muda nyan. Tapi antar jemput, jemput, jemput. Jemput, kemudian intat, intat, jemput, jemput, intat, intat, jemput, jemput, intat, intat, jemput, jemput, intat. Tiep uroe. Kon na padit malam meulikot bapak watèe tuboh meusireuh ateueh batèe, ya? Keunong ulèe batèe bapak ka meudarah, apa? Watèe ilèe darah bapak lam padang pasir nyan, Pak, lôn deungoe malaikat di langit pertama bandum geumeulakèe amphon bak Allah untuk bapak. Allah berfirman ketika itu, "Telah Aku ampuni dosa hamba-Ku." Siteungoh desya hamba Lôn ka Lôn peuamphon. Rubah malam nyan bapak, meuilèe darah nyan, siteungoh desya bapak ka amphon. Maka bunyi kaya jalan, meunyoe kupeudiyeu lom bapak jak sidroe, kalau rubah sigoe teuk. Meunyoe rubah sigoe teuk, Pak, habéh siteungoh teuk. Oh, buet dah ini. Meunyoe kujak intat bapak supaya bapak bèk rubah. Dan lôn yakin rubah, Pak. Kon peulaén apa na mata. Meunyoe rubah Pak sigoe teuk lakèe amphon malaikat, gleh Pak asoe syeuruga tanyoe. Ma meunyoe jinoe kujak intat mantong siteungoh, Pak. Na harapan ngon lôn hana seuleuk kusiak nyoe. Kheun lé ureueng tuha, "Bèk intat lôn, laknatullah." Lôn dak intat. Han jeuet intat lôn. Hana habéh, aku bukan lôn intat. Ndum nyan na batèe na, bukan na batèe, batèe meunyoe bapak teungoh japok tu hana ni. Nyoe duek Iblih, Bang. Jangan kita beranggap kita yang baik itu, Bang, ya, itu seruan daripada malaikat. Iblis juga memerintahkan kita kepada kebaikan. Makanya ibu-ibu, tuan-tuan bandum, tameudoa bak Allah daripada tipu daya syaitan yang terkutuk itu sendiri. Maka kita nyoe, meunyoe teungoh beungèh, meunyoe teungoh beungèh, nyan tipu syaitan teungoh tapeuteubiet. Syaitan nyoe dari apui, beungèh nyan apui. Makanya meunyoe tanyoe teungoh beungèh, sunat takheun a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inoe nyang peuet ju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan dong ju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inoe nyang tinju kadang-kadang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan dong dapat. Tanya sila nyan si ibu. Lakon lé tundé. Bingkeng. Tumupo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan lagi. Cara laén Teungku kiban Teungku untuk meugadôh amarah Teungku kiban. Untuk mematikan api itu dengan air. Tueng ié teumaya. Ingat ini, dah tak beungèh nyoe. Tueng ié teumaya. tahun, tahun, tahun. Hai. Mantong tueng, tueng sigoe teuk. Mantong cit, tueng sigoe teuk. Ka lhèe goe kutueng seumayang mantong tueng, teungku kiban. Tueng bajèe, tueng seulibu, meureundam di lamba. Insya Allah leubeh. Ka lheueh jaroe bak binéh. Brr. Brr. Aduh. Semua boleh mudah. Makanya untuk meredam amarah nyan, nyoe ibu-ibu padit ramé tanyoe ibu-ibu han tabi woe aneuk tanyoe keunoe gampông. Pakon? Karena jih meukawen ngon inong nyang hana teutuju tanyoe. Meunyoe ngon nyang ka meukawen bèk kapuwoe keunoe dua tak kukalon. Entak pikir nyoe lagak dah. Kon lagèe nyan lôn teungku lôn aneuk, lôn teungku kon bujang, teungku aneuk lôn ganteng. Bang, tacerita masalah meukawen, ka awai jak ureueng nyan kon lôn peugah masalah nyan. Bicara teuntang keuluwarga nyang beuna. Peue-peue mantong hak lakoe bak peurumoh, hak peurumoh bak lakoe ka lheueh pernah lôn sampaikan. Man teuingat, hana teuingat nyan kon urusan lôn. Bak lôn kali lôn butoh ureueng nyan, lagèe nyan. Jadi nyoe, nyoe mudah-mudahan menjurus keunan cit. Nyoe ibu bapak ya. Nyoe topik pembicaraan geutanyoe malam nyoe, ibu bapak, adalah mempersiapkan diri geutanyoe untuk geutanyoe tawoe bak Allah Taala setelah alam kita lalui alam dunia nyoe. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe nyang ka taudép dalam donya nyoe, ibu, bapak, abang, lôn tuan dan bandum, tanpa geutanyoe sadari, ibu bapak, tanyoe nyoe ka talalui lhèe boh alam. Ya, nyoe ulang kaji malam nyoe. Lhèe boh alam. Akan na dua boh alam teuk menanti kita setelah alam dunia ini. Na dua boh alam teuk teumpat tanyoe woe. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa, nyang bak dua boh alam nyoe pasti tanyoe akan tawoe keunan. Dua alam nyan, yaitu alam barzakh dan alam akhirat. Tanyoe nyoe ibu bapak udép nyoe limong boh alam. Limong boh alam. Donya nyoe alam nyang keulhèe. Manyang phôn nyan bak tanyoe tubuh, dilèe tanyoe bapak berada diletakkan oleh Allah itu di alam roh. Di alam roh. Ya, di alam roh. Sebetulnya nyang tanyoe di donya, sebetulnya kon tanyoe. Nyang ibu bapak kalon dong malam nyoe Ismail di ateueh mimbar, di ateueh podium, nyoe kon Ismail. Meunyoe soe cit, nyoe casing Ismail. Itanyoe na casing cit, lagèe HP. Nyang tanyoe ada. Nyoe lagèe lôn kalon ibu-ibu bapak malam nyoe. Nyoe nyang lôn kalon malam nyoe kon ibu bapak, tapi cit casing awak nyoe. Manyang tanyoe ada di tuboh, nyang tanyoe nyan adalah hakikatnya roh. Roh. Nyang toh roh lam tuboh, lôn bèk hana kudeungoe. Geuhnyan jih, kalau seandai tanyoe ka tateupeue soe tanyoe, pasti tatusoe soe Allah. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang telah mengenal jati dirinya, pasti dia akan mengenal siapa Tuhannya. Bila seorang abdun sudah tahu siapa Rabbunnya, nyoe konsekuensi jih. Kalau sidroe makhluk ka jiteupeue soe Khaliknya, sidroe manusia ka jiteupeue soe Tuhan jih, ketika ini akan ada tiga sifat di batinnya. Ya, raja, khauf, dan haya. Raja nyoe peue? Rasa harap tanyoe bak Allah. Khauf nyoe peue? Rasa takot tanyoe bak Allah. Haya nyoe peue? Rasa malèe tanyoe bak Allah. Meunyoe ka na lhèe boh sifeuet nyoe teurasa bak até tanyoe, hana lé sidroe manusia nyoe maksiat bak Allah. Maka ketika dia ingin maksiat, na dibantah oleh sifat ini. Raja mantong teurasa harap bak Allah. Keuneuk mupèk, man ka teurasa malèe bak Allah. Keuneuk cok ata gob, ka teurasa khauf, takut dia kepada Allah. Jinoe pakon geutanyoe maksiat? Pakon ata gob tacok, seumayang tinggai, puasa dan tinggai, ata gob pukul gob takut? Pakon? Karena tanyoe hana jeuet taturi Allah. Pakon hana turi Allah? Karena tanyoe hana taturi geutanyoe. Makai meunyoe na ureuëng peugah bak tanyoe teungoh-teungoh beungéh, hana kah turi keu lôn ka, nyan jeuet teuôt, bang ak, bang. Bék aneuk mubang hana bang turi soe bang. Apa lagée nyan lagi? Apa konsekuensi lagée nyan? Jadi ka, nyoe ibu, nyoe kon rasa, nyoe malam nyoe keu jih, nyoe keu moyang-moyang, nyoe malam nyoe. Nah, oh, pura-pura nyoe. Nyoe keu ileumé biasa nyoe. Untuk dah tipu nyoe kaji. Dah ya, keupeue lam bicé nyoe antik na maksud. Ha, itu lam bicé. Nyoe lé hukum. Dah ya? Kan? Watée tanyoe ka berada di alam roh. Ketika Allah ingin memunculkan kita ke alam dunia ini, bak watée nyoe keuheundak Allah geupeukandong keu tuboh tanyoe nyoe di dalam rahim ibunda kita tercinta yang mulia. Inan geupeukandong lé Allah Taala. Macam geupeukandong lé Allah, tameukawen dan lain sebagainya. Setitik air menjadi setitik darah, setitik darah menjadi segumpal daging, ka mulai berbentuk tuboh tanyoe di dalam rahim mak tanyoe, umu 4 buleuen 10 uroe. Umu 4 buleuen 10 uroe, ka mulai berbentuk. Bak watée nyoe keuh geupeutamong tanyoe lé Allah u dalam tanyoe. Oh, ha? Aneh, lôn aneh, Haji. Pokok jih deungoe lom ilée. Boh muphom, boh hana muphom, pokok jih oh ilée. Mangat beurah seuleusai buet tanyoe. Watée ka na umu tuboh tanyoe dalam rahim mak tanyoe watée nyan, 4 buleuen 10 uroe. Bak watée nyan keuh tanyoe di alam roh geupasoe lé Allah u dalam tanyoe. Watée ka geupasoe tanyoe di dalam tanyoe, ketika ini kita sudah hidup di alam yang kedua, yaitu alam rahim. Lagée nyan, sigohlom geupeutamong tanyoe u dalam tanyoe nyoe, Ibu, Bapak, sigohlom geupeutamong tanyoe u dalam tanyoe, satu riwayat dikatakan geupeudeuh lé Allah bak watée nyan bak tanyoe dua teumpat. Nah, lagée nyan, geupeudeuh dua boh teumpat. Nyang peurtama geupeudeuh syeuruga lé Allah. Nyang keudua geupeudeuh nuraka. Kheun lé Allah bak tanyoe watée nyan, "Wahai hamba Lôn, meunyoe gata trok u donya teungoh taát bak Lôn, nyoe teumpat gata geupeudeuh syeuruga. Meunyoe gata teungoh maksiat bak Ulôn, silap gata talanggar peurintah Ulôn, nyoe teumpat gata." Seubahagian daripada roh watée nyan, watée jikalon nuraka nyan, bergetar dia ketika itu, menggigil. Na nyang takot, na nyang han udeb lam donya nyoe pakon teurasa takot watée jikalon nuraka. Bagi kopi je lah. Bagi kopi yang ada cocok. Enggak, aku naik dulu. Macam kopi ya. Coba. Kau di luar bos. Akan coba. Na seubahagian ureuëng watée jipandang bak nuraka takot. Na seubahagian ureuëng watée jipandang bak syurga, ketika itu gembira, senang, bersemangat dia hidup di dunia ini dalam jasad manusia berbentuk anak Adam. Maka jih tanyoe ibu kakak bang tuan dan bandum, na seubahagian aneuk tanyoe dalam kandong ka meuninggai. Na seubahagian tanyoe nyoe kadang ban lahé aneuk tanyoe ka meuninggai. Pakon? Karena aneuk tanyoe cit han jikalon donya. Ka janji ngon Allah, "Ya Allah, meunyoe nyoe teumpat lôn woe singoh, ya Allah, teukeudi silap lôn di donya, han lôn jeuet nyoe teumpat, ya Allah. Lôn han udeb di donya, ya Allah. Han lôn udeb di donya. Lôn neupeumaté mantong, ya Allah, neupeumaté." Makanya watée nyan bang ibu bapak ka lôn dan bandum, na ureuëng nyang meuninggai aneuk dalam kandong. Keupeue lôn peugah nyoe? Supaya di ketika keujadian nyoe bak tanyoe aneuk meuninggai lam kandong, hana tapeusalah bidan. Nyoe ramé ureuëng nyoe. Bukan tentang galak cukup di pintu, di pintu dia sama dia. Masalah bidan. Cit cacat aneuk tanyoe han udeb. Na nyang seubahagian ban jikalon nuraka, "Ya Allah, lôn meukalon donya siat mantong, lagée nyan lôn kalon ék maté, ya Allah, woe lôn barang, ya Allah." Ban na lahé ék tapi. Na nyang seubahagian, "Lôn, ya Allah, ya Tuhanku, lôn kalon donya, tapi bék treb dak, 5 thon dak." Umu 5 thon meuninggai. Sebab macam-macam geupeugah Allah Taala, nyang pokok musababnya maté. Sebab geumeukat Allah Taala, musabab daripada sebab itu maté. Na nyang ubah honda, meunan meuninggai. Na nyang salah jiubah, meunan meuninggai. Sebab geumeukat lé Allah Taala, dibikin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunan jih bapak-bapak tuan mandum. Na nyang seubahagian jeuet, watèe kalon nuraka, "Ya Allah, lôn bèk trép udép, ya Allah. Ilôn, ya Allah, jeuet 30 thôn mantong, potong balek enteuk 15 thôn, tinggai 15 thôn. Teukeudi silap-silap lam donya singoh, ya Allah, 15 thôn nyan ku hana trép jak lôn nuraka singoh. Lôn jeuet 15 thôn, 30 thôn, thôn lôn udép." Maka kakak adik-adik lôn tuan mandum, na lakoe tanyoe dek kadang nyang umu 30, aneuk saboh barô geucok balek lé Allah Taala. Na nyang ban meukawen malam nyoe linto singoh beungoh meuninggai. Na nyang kadang-kadang barô aneuk ban lahé jih nyang meuninggai. Na, keupeue guna tateupeue nyoe? Keupeue guna tateupeue nyoe? Supaya bèk suuzan tanyoe bak Allah Taala nyang lakoe tanyoe meuninggai muda. Kadang-kadang lakoe tanyoe meuninggai hana lam keuadaan sakét, langsong meuninggai juga nyan. Teungoh jeuet kupi teurok maté. Kupi teurok nyoe seubab geujok lé Allah Taala. Meunan meuninggai lakoe tanyoe. Kebanyakan seorang istri tak menerima takdir Allah ini. Kebanyakan tanyoe lagèe nyan. Saban tapangkée manyèt lakoe tanyoe, tanyoe pok-pok saban. Allah, Allah, budeng dak lakoe tanyoe malaikat. Di lakoe tanyoe sakét-sakét, lakoe tanyoe ka pok bulu malaikat. Maté-maté, pok bulu lakoe tanyoe maté. Lakoe tanyoe pun takut tanyoe. Lakoe gob trép janji ngon Allah Taala, lakoe nyoe ikhlas. Makanya ramé ureueng inong meuninggai lakoe tinoe, pakon tak terima dia. Seubeutôi jih dak lalu-lalu ulang pada. Ureueng inong watèe dimoe meuninggai lakoe, nyoe ureueng inong mo meuninggai lakoe, kon dek lakoe meuninggai, nyan inong doh. Peue cit? Dek jih hana lé meulakoe. Tapi nyan inong. Oh, hana tamah jih, ha. Ureueng inong meuninggai lakoe, kon dek meuninggai lakoe, ha, dimoe. Peue cit? Dek jih hana lé meulakoe. Cuba kemudian. Tapi kalau ureueng inong dimoe meuninggai karena meuninggai lakoe jih dimoe, kon nyoe lam babah happy. Peue cit? Ya Allah, ya Tuhanku, meususah kamoe, ya Allah, lam syeuruga, ya Allah. Neupeuampôn desya lakoe, ya Allah, neupeuampôn desya lakoe. Nyoe lam babah happy. Tapi lam syeuruga hana meusikah dari dunia. Nyang utang payah-payah mati laju. Ayo, ayo. Cit na, aku bantu likot kata, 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 ikut, kata, kata, nyoe nyang likot, aku nyang mana tadi dia likot mau. Bagi pemimpin. Ayo, biasa lagi ya, dah ya, akannya enak. Na nyang seubahagian umu 70, na nyang seubahagian umu 80. Nyoe tanyoe nyang gata udeb malam nyoe, nyoe Bapak nyang ka lahé tanyoe, nyoe Ibu. Sebenarnya tanyoe udeb, oh, nekat, nekat tanyoe. Aku peudeuh Allah, nuraka syeuruga, nuraka syeuruga, toh. Ilôn ya Allah, pokok jih udeb. Man taat ka singoh, taat. Hana maksiat, ha, lé. Udeb keu udeb. Ata lakée udeb. Tapi kenyataan watée tanyoe ka udeb dalam donya bang, padit ramé tanyoe ingkar janji dengan Allah Subhanahu wa Taala. Padit ramé. Ramé tanyoe nyang hana seumayang, ramé tanyoe nyang belum puasa, tanyoe hana puasa. Padahai ka janji tanyoe bila taat tanyoe bak Allah Taala, maka kita jadi umat dan hamba Allah pembohong pada ketika ini. Ah, lagée nyan. Dah. Ka jeuet. Lagée nyan geupeutamong tanyoe dalam tanyoe, no? Ulôn pakai ureueng, kan tamong, tamong. Meunan tamong tanyoe lam tuboh tanyoe. Bak watée nyoe ibu, bapak, abang, tuan dan bandum, geupeuteunggée geutanyoe empat peukara. Geugaréh lé Allah untuk tanyoe empat peukara. Keupeue lôn ceurita nyoe? Supaya ibu bapak, abang, tuan dan bandum, kadang malam nyoe keuneuk lôn tamong keunoe, ayo, supaya husnudzan tanyoe bak Allah. Redha kita dengan ketentuan Allah. Sebab amal yang mungkin dan pasti terima oleh Allah, redha. Meunyoe seumayang, belum tinggi, diterima. Puasa gohlom teuntèe geuteurimong, jakeuet gohlom teuntèe geuteurimong. Tapi apabila kita redha dengan ketentuan Allah, amal redha ini pasti geuteurimong oleh Allah Taala. Redha nyoe peue? Tateurimong peue mantong nyang geujok oleh Allah. Nyoe tasawuf. Nyang ulang kaji malam nyoe. Seubeutôi jih masalah nyoe, masalah teurimong peue nyang geujok lé Allah dan teurimong lapang dada, dari dilèe kon ka geupeurunoe nyoe nenek tanyoe. Dari dilèe ka awai geupeurunoe nyoe, trok jinoe tapakèk ileumèe nenek tanyoe. Ileumèe redha kepada Allah. Toh contoh, nyoe contoh biasa. Tanyoe ureueng Aceh nyoe, bapak-bapak, ibu, na tom rugoe nyoe Aceh nyoe? Untông tadi. Untông sabe ka bunoe nèk tanyoe nyan. Hanjeuet bunoe nyoe. Makna untông nyoe peue? Menerima takdir Allah. Baik buruk ataupun baik yang terjadi pada diri kita, kita terima dengan lapang dada. Untông. Gadoh kaméng dua boh, untông dua boh. Meuwah pih hana lé rezeki, untông dua boh. Ubah Honda, cari Honda, untông hana patah, ya. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté. Meunyoe udép hana untông, dia cari. Kan kamu buka dia. Nyang dari muda hana geujok lakoe lé Allah Taala, sampai tuha hana lakoe dulu, sampai tuha hana lakoe. Untông ni, untông hana lakoe. Jadi jih nyang kawin. Lhèe buleuen baru lakoe, hat cayée bukai lakoe-lakoe. Nyang lakoe na lakoe cayée muka untông jih. Terus jadi cayée muka untông lakoe. Untông menerima segala takdir Allah yang ada terjadi pada diri kita. Untông. Bapak perhati lah udép tanyoe. Dan nyoe keureue bana ni. Kalau tanyoe ka bisa lagèe nyoe, kakak ibu lôn tuan ban-ban ta-aplikasikan dalam kehidupan tanyoe, lapang dada tanyoe. Na meuteumé inong tanyoe tundek, untông jih tanyoe. Tanyoe tundek, untông hai inong, ini bukan di, dong, kita dah beli tadi. Dah lagi. Oke, dah beli. Kau tunggu, tunggu roy. Untông lah, untông. Berarti tundek, pokok inong. Lagèe nyan. Untông. Tundek inong lam rumoh untông cit nyoe. Alhamdulillah, ya Allah, untông jih tundek hana pat dah kewajiban lôn tengok di akhirat. Sebab ibu-ibu, nyoe dara baru, ya. Adinda dara baru nyang beuingat, adinda, dikit-dikit bagi data. Di ketika sidroe lakoe ka mulai takot bak sidroe inong, ini pertanda bahwa Allah tengok sayang keu sidroe lakoe. Hai ibu-ibu, hana peue bangga ibu-ibu, lakoe takot kawan nyoe. Tanyoe kadang-kadang bangga tanyoe. Bila bagi itu, lakoe lôn ko. Kakak tak lôn mau tak tundek lakoe. Iko, hana bisa nyoe, tak, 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 apa tak, juga mikir lah, nah. Bangga, oh, takot ko. Bangga tanyoe kalau ke rumoh lakoe takot keu tanyoe kakak. Ingat, di ketika lakoe ka mulai takot keu tanyoe, bak watèe nyan pada intinya Allah sedang sayang kepada suami kita ini. Waktu sayang, hana geupeubuat tanggung jaweueb sidroe lakoe di akhirat, di yaumil mizan. Ingat, awak nyoe ka mulai takot lakoe awak nyoe, awak nyoe beuingat, beuingat akan lheueh tanggung jaweueb lakoe di hadapan Allah. Ya. Sebab di akhirat tengok lagi tu. Bukon dikit lakoe cicing. Mong tu bukai apa mai. Di depan nyan dikit mai inong ni. Tamong nuraka. Nyoe watèe inong tamong nuraka, nyoe hana bisa, hana bisa komplain watèe. Pakon tamong nuraka? Hana seumayang, hana puasa, macam tu gajah bujang. Ihoi tamong nuraka, bang, beutôi lé, nyoe inong bang. Wajib lagoe hai, nurut ibu, ibu mereka. Nyoe jih hana seumayang, jih hana puasa. Tengok mudah saja buat malaikat. Allah leubeh teupeue keuadaan ulôn malaikat ngon inong lôn di bumoe lé. Kon hana lôn peurunoe inong lôn malaikat, sikrek lôn itu, itu a lôn peugah Z itu. Alèh lôn jih ibu bak lôn. Hana bisa malaikat pantang peukotek di potong jih. Hana bisa malaikat, Allah leubeh teupeue. Lôn peuteun-peuteun até lôn di donya di malaikat. Ma'oh keu lawan tapi, oh, itu malaikat. Ma'oh malaikat lam. Lawat dia tu bang, kalau kamu lagi jalan, bang, bang, ni. Inoe geutanyoe ibu mai lôn ayah pati, dah kamoe duek, ka bagi-bagi nyang gét nyan. Dah, dah. Jeulaih kewajiban dan masing-masing kehadirat Allah. Maka berbangga hatilah tanyoe kakak abang, terutama tanyoe nyang agam. Meunyoe na inong tanyoe leubeh pendek daripada tanyoe. Slow lah, slow lah. Latihan pendek butuh dulu dah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, ya, ya. Leubeh lapang pada singoh di uroe kiamat. Bèk mengadu-ngadu laén. Ya udah, dah. Maka ini ada kakak adik-adik, usahakan kalian itu jangan sampai lakoe takut saja, tapi peucit beusayang geutanyoe. Ramé lakoe jinoe kon sayang u rumoh, tapi takut. Cuba perhatikan. Rab 90% tanyoe lakoe takut keu inong jinoe. Nyoe bukti. Nyoe ujian dari nyoe balai. Aneuk manoe ujian lagi, ujian lagi, ujian, ujian baru. Ya, aneuk manoe ujian di hari, pasti dia orang nyebut, kan, nyoe mak-mak kan. Bahkan mak-mak dia tanya, "Mula hana izin mak-mak dia, itu hancur ya." Boleh tu, mak. Nyoe pun tanda izin dah hana manfaat dia. Peue bantuan bak inong kamoe? Teubantu até tanyoe cukup bandeng bak tanyoe. Inong nyang penting nyoe. Di ketika lakoe tanyoe ka mulai cerita bak ureueng, nyoe kakak-kakak. Nyoe kon lôn pojok awak nyoe, kon lôn pojok awak nyoe. Untuk lôn bicé, bèk bangga, bèk bangga. Nyoe dara barô beuingat dak, dek, dara barô tanyoe udép lam donya hana trép, hana trép, nyoe kakak hana trép tanyoe pulang kali suntik vaksin, na trép kamoe ya. Suntik vaksin na kadang 5 thôn udép lam donya lepel donya. Ada bertimang jaga nyoe dah. Beutaat dah nyoe dak lakoe nyoe, bèk taat musti oh dak cit. Bak na cit dah peunginang leupah taat, kalau leupah taat maksud jih ngek-ngek. Banci cit tanyoe. Dia dari rumoh lagèe idin, dia ukur dia cantik lagèe idin, dia tukak dia lagèe idin. Kau ngek-ngek ya? Izin lagèe nyoe, tanyoe nyoe izin pada seorang suami, izin pada seorang suami na dua. Maka buku na dua izin bak lakoe. Na izin dipeunan izin ma'ruf, na izin dipeunan izin nyang hana ma'ruf. Izin nyang ma'ruf nyoe hana payah lakèe izin. Izin nyang hana ma'ruf nyoe payah lakèe izin. Contoh izin nyang hana ma'ruf tu, nyang payah lakèe izin tu. Tajak beungoh tawoe cot uroe. Tajak beungoh tawoe seupôt. Meugadôh lakoe tanyoe. Nyan wajéb lakèe izin. Tuhan kakak ibu. Nyoe lagèe meuapa ibu amat dia ibu. Seubrok-brok akai kamoe lakoe, seusundek-sundek kamoe lakoe, pada inti kamoe hana renggang cit meunyoe kamoe lakoe. Peue na lakoe? Di ketika teubiet beungoh woe dulu-dulu, watèe lakoe nyoe woe di lampôh, cok woe di woe. Hana tanyoe di rumoh, nyang na aneuk, nyang phôn di tanyoe lakoe nyoe peue? Marah, Bang. Kau lagi menggang, oh. Bèk sampai teubiet pertanyaan nyoe. Kita mau sayang ke awak nyoe, buat-buat tengok sayang ke awak nyoe. Nyoe lupa hati yang lagi marah. Nyoe realita nyoe. Leubeh sayang kamoe bak inong daripada bak aneuk. Peue mantong itu? Peue mantong itu? Lakoe leubeh sayang bak inong daripada bak aneuk. Bukti nyoe. Meunyoe lakoe jiwoe keureuja, jikalon aneuk tanyoe tangke lé gob. Tetapi ulôn hana yakin. Tapi meunan tawoe keureuja takalon inong tanyoe tangke lé gob, Tuhan. Nyoe keuh tanda. Ha. Selalu dari panggil tu, bikin kira lah. Terima kasih, dia kata. Jom, jom, okey. Amat paham catur awak tanda dia. Okey, nyoe. Nyoe izin. Nyoe ka mai jak dulu tengok rumah acara ini, di rumah ada acara pada ini tengok. Tanyoe keuneuk jak seunang, lakée idin ilée. Wajéb lakée idin tawoe cot uroe. Nyoe ayah ilôn pungo-pungo rencana oh jak rumoh si pulan, idin kan bukti nyang payah tabantu, sabab kan bukti tanyoe nyang sabe dibantu. Pamai jiwoe dari teumpat tanyoe. Nyoe kadang oleh leuluhur ku alah hai mak leuluhur kawoe meudong buku baju rumoh nyoe, na ka makui lé. Lôn puwoe na dari rumoh tu nak tu nyang siladée. Ihun. Ka buoh. Nyan lakée idin, meunyoe dibi idin, beurangkat, meunyoe hana, bék jak. Ya, jih. Nah, ya. Kemudian izin nyoe na izin ma'ruf. Beda jih ngon izin bila sidroe inong mengajar di rumoh sikula. Nyoe dah hana lakée idin hana peue. Kalau lakoe ka pernah dibi idin bak rumoh ngajar di rumoh sikula, maka setiap harinya istri hana payah lakée idin. Sebab apa? Di ketika woe lakoe cot uroe ka dijumpa inong di rumoh sikula. Nah, ya. Makna jih peue? Jeuet lakée, jeuet hana. Nyoe ka ma'ruf, dan izin ma'ruf nyang laén dok. Contoh, nyoe izin ma'ruf nyang hana payah lakée idin. Contoh dok. Jak bloe eungkôt bak keudè, jak bloe campi bak keudè, jak bloe boh tomat bak keudè. Nyoe hana payah lakée idin. Nyoe izin ma'ruf na ni. Bèk lakoe ngon rantang, ngon najok, ngon rantang-rantang, ngon kali pada ku, ngon keudè, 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 dah ada kira, ada kata mereka, ayah itu kulit aku tidak boleh kira, kaki, masih dalam matu-matu. Ye, ye, kira kita, wo, kira kahan mau tomat, ada ayah, itu aku, itu, itu, tomat, ya, kan, ada. Kadu buet laju. Woe dari boh tomat ka peuda, ié meu'ah Tuhan ni, hana lé peuda cok boh peuda até aku. Nyoe, nyoe lagèe nyoe, tapi ni keunak nyoe. Oh, itu dia dah abang, kalau nyoe ka peuda, dia dah peuda, nah, nyek-nyek dah, ya. Nyoe nyek-nyek dah ni. Nah, betul, jadi nah. Maka itu anak. Lagèe nyoe ni. Bukan na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf. Lagèe nyan ini. Abang, bapak, kakak, ibu dan saudara dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ya. Ya. Kalau persoalan dasar dari Allah. Apa persoalan dasar dari Allah? Watèe ka geupeutamong tanyoe dalam tanyoe bunoe, geugaréh lé Allah inan peuet peukara bak tanyoe nyang ka geujanjikan lé Allah untuk tanyoe. Nyang peurtama, langkah tanyoe. Tanyoe nyang udép lam donya nyoe, ibu, cuma menjalani skenario Allah Taala. Hana leubeh. Langkah dan cit kana. Tanggal bulan uroe bulan tinoh inoe kajak, tanggal bulan uroe bulan tinoh inoe trok kajak, tanggal bulan uroe bulan inoe kaduek, tanggal bulan uroe bulan inoe kadong, tanggal bulan uroe bulan inoe kaki, tanggal bulan uroe bulan inoe katimu, tanggal bulan uroe bulan tinoh inoe kaduek, inoe, inoe, inoe paling jiôh kajak seulama udép kah, nyoe. Kana. Nyoe umpamai paling jiôh kajak tinoh seulama udép kah tinoh hana leubeh daripada Medan, nyoe ka geugaréh Medan hana peue rencana jak u Malaysia. Dibeureukat ya kan, bak dalam kotak. Oh, hana peue-peue lah ya. Maka ina ureueng jak Malaysia hana leupah-leupah, digob ilong, dibalik ilong, digob ilong. Si hana trok di beuna, hana peue lé ya. Meunyoe ka lé gob tarak, hana trok, hana peue lé. Cit. Nah, nyang kadang-kadang tanyoe gampông adat mantong langkah. Nah, gampông adat mantong. Rumoh gunong, gunong, rumoh, rumoh, gunong, gunong, rumoh, inan, payah, payu. Nyang dari udép di gampông adat, trok bujang di gampông adat, meukawen di gampông adat, maté, maté di gampông adat. Saya pada tadi ni, nah, Cit nyoe dah di, lapoh-lapoh nyoe. Tanyoe nyang ka muphom di bidang nyoe, bang, tanyoe nyang ka leupah Jakarta, u Jawa, Palembang, nyang ka leupah u Malaysia. Tanyoe nyang ka leupah di Jawa gampông hana meurasa tanyoe leubeh, maka tanyoe sadar. Ban takalon ngon tanyoe payek-payek di gampông. Hana peue takheun bagi nikah mampu lé payek-payek di adat tadi. Teubiet lagèe gob hana meutakheun pakon. Bak watèe ka sadar, "Ya Allah, ya Tuhan, alhamdulillah, rezeki lôn dibangga lé Allah Taala. Ngon lôn, inoe-inoe lôn, ya Allah, kadang lagèe itu." Hana peue sombong lôn, na langkah lôn. Nyoe ibu-ibu umu 45, 30 umu lam kandongan mak tanyoe dilèe, cit noe geuyue. Na nyang woe berarti ék nyang woe bunoe. Tapi nyan lagi, hana leubeh ya. Cit ka geugaréh lé Allah, meunyoe ka geugaréh lé Allah Taala, tak ada seorang pun, sekuat apapun usahamu menembus dinding takdir, maka kamu tak akan sanggup menembusnya. Kon lagèe nyan geukheun lé Imam Ibnu Athaillah dalam kitab Syarah Al-Hikam. Wah, dah. Yang kedua, peue peurintah Allah geutanyoe? Raseuki. Langkah raseuki, raseuki ka geupeurintah. Uroe bulan tanggai bulan, nyoe keuh, uroe bulan tanggai bulan, nyoe keuh, uroe bulan teupeu bulan, nyoe keuh, tanggai bulan, uroe bulan, nyoe keuh, seulamah bukét kata, nyoe keuh. Ka geupeurintah. Cuma raseuki ka geupeurintah. Tanyoe nyoe keuh cit tinggai mita pat geupeuduek. Kon preh. Alhamdulillah, tak ada orang mita, tak ada orang kata-kata, raseuki geupeurintah Allah Taala. Kata-kata, tak mampu, tak mampu. Jadi, raseuki lôn keuheundak Allah uroe nyoe teubeutôi, dak kubangke-bangke ikot di rumoh, teutap teubeutôi. Ah, bangke tu, ya, bangke. Bangke tu. Mak bumbung, Mak. Ini kon tabangke. Ini jangan kita mendahului Allah Taala. Pat pajan tateupeue uroe nyoe peurujoh gaji tanyoe peukeureuja ilèe. Useuha pat geupeuduek. Kadang cit geupeuduek lé Allah Taala tu bak èk manok gob. Hana jeuet raseuki tanyoe. Takeureuja bang, na ku èk manok ilèe, bak èk manok raseuki. Hana jeuet raseuki tanyoe. Kadang-kadang nyang hana raseuki gob nyan, nyang raseuki tanyoe untuk tanyoe keureuja. Kadang-kadang lawét bèe gob. Itu pokoknya kadang-kadang bak pulpen raseuki dia. Kadang-kadang raseuki dia nyoba bak ubé cadok. Tinggai mita nyoba, kadang bak goe barang. Jangan kita mendahului Allah Taala, raseuki ka geugaréh beutôi, tapi tanyoe tinggai mita. Ha, di kudu. Geuh nyan ni. Malam nyoe, nyoe teupeu raseuki nyoe teungoh beungoh, malam nyoe dak keureuja. Bang keureuja, bang. Nah, keureuja. Mencak dekat. Pat lampu bang di rumah ni. Oh, ibu dah mana? Oh, bagi bang mana? Dah dulu di rumah. Mana dia? Pakai mayang pun. Jadi, bang, di rumah, rumah dia, rumah, rumah dia. Bungkôh, bungkôh, bungkôh. Ya, ini namanya dia, orang bungkôh, bungkôh. Itu hari, itu mencak. Itu mencak, ya, mana? Udah saya hari ini. Penyambung pulang. Buntu. Beurangkat nyoe poh 8, poh 8, poh 8, timbul jak dari nyoe, wi, wi, udah dah. Pampung, pampung, pampung. Poh 5 itu, dia, dia ada apa? Kemudian dia kopi, dia kopi, tu, tu, ada apa itu? Poh 12 dia, megap dia, dia boleh. Ubah-ubah. Kemudian beliau berdua belah baju dan nampai watèe tu, dan satu watèe tu, seumayang, seumayang, dan seumayang, nang dua seumayang. Meunan kali dua seumayang, betul ni. Makanya kadang-kadang kita juga seumayang. Ini kebiasaan dia. Alah, tanggung kata mana orang berada di luar, tapi kalau dia ada tanggung mana orang bakal, kita nak tanggung. Ai, jangan seumayang, jangan seumayang, ya, poh 2, tadi poh 2, ya. Poh 3 peuet, istirahat, ya, poh 5, poh 5 peuet, poh 4, mulai kerja, poh 5, ya. Poh 5, dijok saya bertanya, 50 rubèe, timbul puncak. Lagèe nyan tajok-jok péng 50 rubèe, nyoe gaji kah uroe nyoe. Meunyoe hana tawoe bak takdir watèe nyoe 50 rubèe bubong-bubong jaroe teungoh. Inoe kok peureulèe tawoe bak takdir. Kapan kita kembali kepada takdir kita orang syariat? Setelah kita berusaha. Meunan selesai usaha, nyan keuh nyan adat nyoe. Nyan keuh nyan adat nyoe. Nyoe dari beungoh cuaca, kemudian poh seupôt, poh siteungoh nam, ijok péng 50, wajar. Akai nyoe hana wajar. Gaji hana-hana jih keuneuk cuaca, keutong, keutong 20. Ubah-ubah. Tapi ketika nyoe hana tawoe bak takdir, guna. 20 bang, 50 bang. Apa dia ni? Lele bang. Sampai kona. Ini waktu mula. Hana kakak lôn tak buka, ah, bom-bom. Pun tak buka, tak buka. Nyoe kon lampu, lampu cah, mana buka, lampu cah. Kenapa? Tapi bila kita kembali kepada takdir, bagaimana? Ban tacok péng untuk, alah ya Allah ya Tuhan. Kumuput belum situ uroe lam kandungan mak dunia ya Allah, ketika itu janji uroe nyoe ya Allah, lôn ceucah deh. Ya Allah, 50 ribèe. Dak muka-muka kata Allah, 50 ribèe ya Allah. Jadi watèe nyoe hana beungèh, pakon? Karena watèe nyoe batin tanyoe hana berhubungan dengan ureueng po lam po. Maka jih, watèe nyoe berhubungan dengan Allah. Hana beungèh nyoe, tapi dah jadi hana. Cuma pakat mati mak nyang jak lé. Ya, ya. Gini cit. Jadi nyoe punya kabar bak apa tadi? Bak takdir Allah Subhanahu wa Taala. Ban lagèe tanyoe, bak, pada akhir tumpu-tumpu ni, lagèe maaf, lagèe maaf. Lagèe maaf, ya. Nyoe pulang kaji lam nyoe malam nyoe. Nyoe adik saya tumpu-tumpu, abang-abang tumpu-tumpu lah. Kadang tanyoe diundang macam hadiah rumah saudara tu. Karena hana acara satu tu diundang macam hadiah, kadang tanyoe hana mangat, kami sampai hati di kilo. Nyang takée mucama tu deh agak baju makan nikah tu. Mana takut bau muka kita ya lo, nanti bayi oh, baju nikah takut lah. Kalau dia video kak, mau ni, nyara agak makan nikah ni. Nyang trok lam rumoh syedara, aja sama dia nyang buka cukup buku babak ada tadi. Panyang doa dia. Oi, nah. Tuh, nah, siap, silakan ibu, saya dah bayi bagi yang dia beban, kat, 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 itu. Bintang dari mong dah, sampai sama dia mobil. Nyoe meunyoe hana tawoe bak takdir tinggal. Patungku meunan dak tunggu meunan. Kadang itu dapat pergi hati-hati mau ukur, kadang nak jalan ni. Meunyoe hana tawoe bak takdir, jadi itu di abang nyawa. Masya Allah. Inong umat timah yang dia. Pakon hana tawoe bak takdir. Ini punya sahabat mujahadah batin dengan tungku dia dulu. Kalau kita boleh baik, kita boleh Allah, ya Allah, dan tubuh dari Bapa dari kau dengan itu. Jadi, kita boleh ngomong, boleh nanti. Sahabat bapak, ibu-ibu, lagèe nyan cit bèk kamoe mujahadah, tapi nyang datang dia awak mungkin ngomong. Seperti bahasa Ahmadiyah, takalon, mungkin meutungku nyang mé sakét abéh, tapi tu mobil. Maka di sini dia tunggu, dia keluar semua. Lira tunggu apa ni? Lira 25 ni. Itu bayu takkan mau dah hotel, itu hotel apa rumah dah boleh. Oh. Tapi tunggu ada pempeng, tunggu kau ada pempeng, ada masalah di sini kan. Tunggu. Oh, banci ya. Ada takut putih berarti, takut putih tu yang takutkan di oh, mana di mana ah, tidak lah ya. Oh. Inoe berani lom tu na, semua dana, berani lom tu. Meunyoe di gampông ni, bu maté nyang keujeut ni masalah nyoe. Pakon idéh lom macam mana? Meunyoe inoe cit awak dak, tapi tunggu lom tu nyoe, awak dak setuju ada ilmu. Tapi ada hati nak kamu kan? Oh, iya, kamu. Supaya lom tu nak anak awak. Tapi di mengajar dia awak. Cium tu lah buku nyang lé. Dia lagèe nyoe. Oh, nyang meuganti buku meunyoe miet dan sedekah, nyoe berarti bèk keu hujung tu deh. Kon lagèe nyan maksud jih. Kon nyan kon lagèe peugah tu. Maksud jih lagèe nyoe. Kamoe tunggu lagèe nyoe cara mujahadah batin dan ibu-ibu. Ya. Kita nyoe bamai kan dah untuk Nabi Muhammad kan. Sedekah ni 200, 200 tak dapat untung. Bèk 200 kan sedekah dah udah begitu. Oh, dia mana dia tapi wah ini pokok dalam sini. Pokok cik tunggu, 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 tunggu. Supaya kita bèk lam pokok deh, nyang deh dalam tunggu nanti bukan bukan dah bukan dah cara mujahadah, nyang deh ada dalam supaya kita bèk lam pokok deh, itu cara mujahadah batin. Itu cara mujahadah batin. Tahu apa Allah Taala, apa baga, lagèe nyan ni. Jadi, Bapak Ibu dan saudara-saudara rahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, nyan berarti raseuki ka geupeuteuntèe lé Allah Taala. Padit, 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 ka geupeuteuntèe. Tanyoe tinggai mita pat peuet. Bèk, bèk. Nyang keulhèe ka geupeuteuntèe lé Allah Taala peue? Peuteumon. Jodoh. Jodoh nyoe cit ka na, umu 4 buleuen 9 uroe lam kandongan, padahai cit ka na jodoh nyoe tu. Maka inoe adik-adik lôn tuan nyang gohlom meukawen nyoe, hana peuragu awak nyoe, hana peuragu, ka na. Cuman na cit ka na, tinggai mita pat buku. Bèk peugah. Apa tu? Mangat leubah peue nyang na? Ini produk, weh. Mita pat buku tu, kadang cit jiku nongko. Kadang cit jiku banyak. Penting mah, mita. Cara dari dia tu pun dia cara awak nyoe lah tu ayat nyang baru bunoe. Awak nyoe na Facebook, awak nyoe na WA, pin dia satu buku. Nyan, kadang nyang tu tapi kon, tapi nyang mau pin gitu. Oke, nyan, mita, mita. Jodoh ka na, tapi tanyoe tinggai ni. Dan jodoh tanyoe asoe dan soe na beutôi, kadang cit jodoh lam kandongan ngon janda. Maka inoe ibu-ibu, kalau na laki aneuk tanyoe umpama nyang galak keu janda, keu aneuk saboh, nyan bèk tapeugah jodoh teupeugah. Hana jodoh teupeugah, di hana jodoh teupeugah. Nyan cit nyan jodoh hai. Nyang biasa nyoe, na aneuk meukawen mai ngon janda, ada kaum pokok. Aneuk laén, cak ibu gajah muda, cit nyan lima saboh, macam bangé ngon wadah tau. Jadi jodoh teupeugah. Kon jodoh teupeugah memang itu takdir. Tapi nak peutamong jeuet, nak peutamong akai jeuet. Tapi bila dibersikeras bahwa itu adalah calon istrinya, berarti nyan bukan jodoh itu. Terima lapang dada. Lagèe nyan ini. Jadi kakak ibu ulôn tuan dan bandum. Nyoe adik-adik lôn tuan, bandum bang. Nyoe adik-adik lôn tuan meutunangan. Pajan tateupeue nyan jodoh tanyoe? Di ketika selesai akad nikah. Bèk tapike ka meutunangan ka pasti nyan jodoh nyoe dalam syurga. Sebab le ramé takalon tanda contoh nyang ka ukeue, nyang ka ukeue nyan. Padit ramé nyang singoh beungoh keuneuk gaki malam nyoe meuninggai linto. Kon nyan jodoh nyoe. Padit ramé nyang singoh beungoh keuneuk gaki dara barô kadang meuninggai. Dan padit ramé sidroe, sidroe linto singoh beungoh keuneuk gaki malam nyoe diplueng dara barô. CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Agak ramé ya. Pajan tateupeue nyan jodoh tanyoe ketika lheueh akad nikah. Dia tak tahu jauh-jauh cari yang tuan yang orang ya, maka dia ada jauh. Bukan mak orang mereka kata kuat ke, kuat. Lôn peunikah aneuk lôn aku ai, gata lôn jilamé limong banyak meutikuk banyak meuturun nunai. Kita nyang meuturun nyang meuturun nyang kita ni ayah aku ai lôn jilamé limong banyak meuturun nunai. Hari itu orang-orang kita iya, mana aku lôn tidur lôn tidur. Nah, turun nai. Iba saksi, watèe ikheun saksi sah. Watèe ikheun saksi sah, inoe tateupeue bahwa itulah jodoh kita. Hai, nyoe malah dapur nyang jodoh. Nah, dah. Kemudian setelah itu digantikan oleh Allah Taala pula maut. Maut tanyoe, pajan tanyoe maté, pat tanyoe maté, dan paki keuadaan tanyoe maté na lhèe boh nyoe. Pajan tanyoe maté hana tujan, pat tanyoe maté hana tupat, kemudian kiban keuadaan tanyoe maté hana tubat. Su'ul khatimah atau husnul khatimah, nyoe nyang jeuet, nyang jeuet, nyang jeuet keu jih bagi tanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu pikiran bagi tanyoe sigoe-goe. Makanya abang-abang, tuan, kakak-kakak, ibu-ibu, teman-teman, bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ngon nyoe kita mujahadah, tapi tentu kita ikut sombong tadi. Nyoe abang-abang lakèe meu'ah, bang. Bèk tapike tanyoe deh teungku-teungku, ka meukupiah, ka meuijak, keunong ijak kong tanyoe, nyoe lagèe-lagèe tanyoe. Bèk tapike nyoe ka pasti maté seulamat gohlom teuntèe. Bèk tapike nyoe ka tawajoh nyoe bang, ka seulamat, ka teuntèe pasti seulamat nyoe gohlom teuntèe bang. Bèk tapike nyoe ka hana tinggai-tinggai lé seumayang, ka teuntèe maté lam keuadaan husnul khatimah gohlom teuntèe. Kadang cit ureueng hana seumayang nangka nyoe nyang husnul khatimah nyoe. Coba nyang keuteuntuan daripada Allah Subhanahu wa Taala, hana ék tahingga nyoe. Nyoe hak prerogatif Allah ateueh sidroe hamba Allah. Bahkan kalau Allah berkehendak tanyoe nyoe maté lam keuadaan hana seulamat, walaupun seorang wali Allah, tetap dia akan mati, tak akan pernah selamat. Pernah tabaca dalam sejarah, Di Syekh bersisa, bukan seorang wali Allah, bahkan seluruh wali Allah, kebanyakan wali Allah berguru kepada beliau ketika itu. Murid beliau diangkat oleh Allah menjadi wali Allah. Saboh riwayat peugah 400 droe wali Allah berguru kepada beliau. Na nyang peugah 600 droe wali Allah berguru kepada beliau. Tapi beliau ketika meninggal dunia dalam keadaan kafir kepada Allah. Naudzubillah min dzalik. Menangis para malaikat Allah, innalillahi wa inna ilaihi, ketika meninggal Syekh bersisa. Tapi geujaweueb lé Allah, "Malaikat lôn, lôn leubeh teupeue keuadaan hamba lôn dibandingkan awak kan." Semua malaikat, dunia sepi dekat dia dengan Allah, tapi di ketika dia meninggal dunia dalam keadaan kafir dan murtad kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inoe cok contoh cerita uladan bagi tanyoe, Pak. Bèk tapike tanyoe ka hebat lagèe nyan, ka pasti maté tu seulamat gohlom teuntèe. Ngon nyoe ka tapeukubur-kubur sipeuet kambang nyoe biôh. Tanyoe lagak jinoe, tanyoe lagak hana meurasa. Jangan kita merendahkan yang jelek. Tanyoe bang haji meupangkat, jangan rendahkan masyarakat awam. Maka saling putus antara satu dengan yang lainnya. Tanyoe kaya karena na ureueng gasien. Tanyoe lagak karena na ureueng brôk. Meunyoe hana ureueng brôk, na ikheun tanyoe lagak? Hana. Itu watèe Isya malam. Ruti itam ka, kali baju mungkin tu. Ruti putih juga bunoe ni. Cukup dah. Kau tinggal coklat ya? Yang kita yang dibilang. Meunan rumoh dari situ, kadang-kadang rumoh, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya 20 pun yang kutinggal, ya Allah. Meunan tu laju, tu laju, tu laju, ka teubayang-bayang di jinoe nyang buka pintu. Sudah teuingat, ya Allah, Tuhan tong inong, bukan aku sebab. Kadang hana lé inong na buku cok, buka lah inong tu, aku lebih pandai daripada yang ini. Kamu akan trok saboh masa tengok. Bila kita ingin selamat dalam perjalanan di dunia ini, tawoe u teumpat gampông tanyoe. Ingin selamat lagèe aneuk muda nyoe, trok u teumpat rumoh keluarga, ya, jagalah tiga perkara ini. Jaga lé boh. Yang pertama, jangan sekali kita itu suka sekali mencari tahu tentang masalah dan kesalahan orang lain. Apabila tanyoe hana urusan di bidangnya. Bah urusan gob, bèk peduli. Nyang jiteupeue masalah gob asoe. Aparatur hukum dan aparatur adat. Kicik, tuha peuet dan dohong. Nyang jeuet. Meunyoe na ureueng mulo, bui teupeue kaki permasalahan nyang jeuet pakon. Nyang jeuet tanyoe pakon, peugah pakon. Tujuan tanyoe pakon, pakon untuk tateupeue. Peue cit? Untuk tapeuselesai masalah nyoe. Tapi meunyoe hana tujuan untuk tapeuselesai, untuk tujuan untuk pengen teupeue mantong, ada cit piôh-piôh pakon na bèk na lam ulèe nyoe. Lam gampông na bèk jeuet pakon. Meunyoe keuneuk seulamat. Meunyoe kicik geutanyoe, gampông mana geutanyoe? Pakon na? Tambah. Pakon tambah? Diludah. Mereka mau ludah. Jilet-jilet lidah. Mereka mau jilet lidah lagi. Kon jilet bak droe, gatai lidah droe, bukan bagus juga. Jilet lidah bak kamu. Ah, berarti ina kamu pun tanya. Berarti alasan dulu salah paham. Salah paham. Nyoe jeuet. Dan tanyoe lam keluarga, tanyoe selesai masalah lam keluarga. Boleh kita bertanya, tapi tujuan kita bertanya tak lain untuk tateupeue dan ingin taselesaikan masalah. Meunyoe hana aku, kupeh binéh tanyoe keunan. Adak jeuet bèk, bèk. Pakon bèk na lé bak tanyoe. Pulang dari Jakarta baju. Tanyoe ka tasulok, Ibu. Ka taseumayang. Ya, pakon peue kureueng, pakon, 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 pakon. Bèk na. Urusan droe nyoe dah meunoe. Pakon lah, pakon, pakon. Abéh na ni. Meunyoe na ka peugah, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Tapi, dengan apa ni? Meunyoe lagèe nyoe tanyoe udép aman, cuba jaweueb lagèe nyoe. Pakon tanyoe susah karena le pakon. Apa ti? Tanyoe. Pèng corona hana lé, pakon lé peugah, pakon lé peugah. Bèk lé tanyoe, bèk peugah aku. Hana tu aku ngomong. Bèk teuma lheueh nyan dah boh beurat. Hana lé. Tanyoe peugah, pakon gobnyan peugah. Pakon bèk lé. Cit laén nak peudeh. Kon lagèe nyan ceurita ai. Nan rezeki nyoe. Ai peudeh ka tu. Dia nyan ni. Mangat aman. Elah, ikut dia lebu. Hai, tu bak bèk. Nyoe peugah nyoe. Hai, tu bak bèk. Ha, ada nyan keuneuk aman. Ka. Berarti meunyoe keuneuk aman, lagèe nyan. Meunyoe hana ék, berarti bèk patéh. Teureuja juga. Coki je meunyoe. Nah, tulông, lakèe, dan amal kita akan rusak apabila kita ingin cari dan kepingin tahu masalah orang lain. Nyoe amal nyang teungoh tapuwoe jinoe nyoe, seumayang tanyoe, puasa tanyoe, nyang ibaratkan ngon roti coklat nyoe, nyoe akan gadôh bak teungoh rot nyoe mantong babah tanyoe lé pakon, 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 pakon. Uwoe toh tanyoe rumoh. Ingat, kadang untuk ada rumoh tawoe di paté, Bang. Yang kedua, jangan mengambil jalan pintas untuk menuju ke kampung halaman. Nyoe ibadah. Lagèe na droe ibadah, seumayang limong boh watèe, na rukuk, na sujud. Nyoe na gok pakat, nyoe, nyoe hana pakai seumayang ni, dah gom-gom dong, dah tupu-tupu, dah tangah-tangah, dah terus langit, kemudian tajik seumayang bèk ni. Lagèe na droe, lagèe umu. Trép seumayang, trép. Ya, orang, ya. Aqimis shalah li dzikri, jadikan sembahyang untuk mengingatku, untuk kuingat kaji. Oh, nyoe, nah. Nyang meunan lagèe nyan bèk lé, paki cit cara jih, lagèe droe, na huköm syariat, lagèe syariat. Lagèe nyan lé. Toh nyang ramé, lagèe nyan lé nyoe. Ma nyang ramé peubuet lé gurèe-gurèe nyoe, dia buah peubuet nyoe. Dan nyang ramé peubuet lé ureueng laén. Nyoe lagèe nyoe, nyang ramé watèe, lagèe buka hidup, buka hidup nyoe. Lagèe ada tu, ada tu nyoe. Alim, alim nyoe. Masalah terima, terima, urusan Allah Taala. Kita nyoe lé. Jadi syarat mau hukum, kaji na. Lagèe nyan dong. Nah, ya. Kemudian, yang ketiga, jangan kita selesaikan masalah ketika kita dalam keadaan marah. Nyoe baik dalam bermasyarakat maupun dalam berkeluarga. Nyoe ingat, nah. Ramé sidroe agam ditaleuek inong. Pakon? Karena dia berusaha menyelesaikan masalah dalam keadaan kepalanya marah. Ijih ingin diperselesai masalah, tapi karena dalam keadaan ulèe mak beungèh, teungoh tu'uem, dilawan lé inong sigoe, inong mulai teubiet. Utan. Kita cit hai tu lé. Nyoe usaha keuneulheueh didangar lé inong. Utan. Maka i, rata-rata ureueng agam nyang taleuek inong, bandum tanyoe rata-rata dalam keadaan beungèh. Rata-rata dalam keadaan beungèh. Na ureueng taleuek inong lam keadaan beungèh. Nah, lagèe nyan beudôh bunoe ibu, kopi dek inong, nyoe kopi bang, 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 alhamdulillah, makasih dek ibu, kutaleuek kah. Hana. Bandum lam keadaan beungèh. Maka watèe tanyoe teungoh beungèh lam saboh keuluwarga, jangan selesaikan masalah ketika itu. Pakai cara di teungku, teungoh beungèh teungku. Nyoe teungoh beungèh nyoe bak inong tanyoe, atuh inong. Lintu na nyoe? Hana. Oh, hana nyoe. Nyoe. Nyoe lintu. Teungoh beungèh that teungoh bak inong. Tu seumayang. Nyoe nyang peupuléh beungèh nyoe. Ka lheueh kutueng teungku mati, kutueng, kutueng sigoe. Ka dua goe teungku, ka ék bak ulèe teungku, teungku. Tueng sigoe. Ka lhèe goe teungku, ka lheueh kutueng lhèe goe meutamah kuat. Nyoe meutamah kuat lhèe goe, kuat bajèe, kuat sigoe, meunan lambat. Cit nyan cara laén. Kuat bajèe, kuat sigoe, kuat jakoe. Tapi kan juga lambat. Jakoe-jakoe lagi. Kalau cari apa lagi? Brr. Udah biasa ini. Inong tanyoe teungoh minah mak teungoh di rumoh aja, ikon dapu dak ikon tanyoe keu dipeugah keu tanyoe, ikan don tanyoe lambat, ida kan pikir. Bagi jin lam nyoe tu, dah Tuhan payah patung ka lama itu. Kita nyoe boh payah patung, boh payah ikan, akai zaman lé. Meunan, meunan. Bèk turi, tiga laju. Dari jauh kamu kok-kok bibi, aduh. Tu balek-balek, tu tilu lewat. Dak na ada inong tu bak pintu, dia tengah lewat. Hai kalau dia tanya itu, itu pun. Tak itu pun ikin. Dak kadang-kadang lagi, begitu. Lagèe nyan lagi. Macam apa kata peungét? Nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen deh. Bék sagai-sagai seubeungéh apapun tanyoe di rumoh, bék sagai-sagai peuteubiet kata-kata taleuek. Ureueng nyang teuma leuôh uroe jih le nyang peurtama, jeulamé pré. Orang buah. Nyang keudua, aneuk uroe meukanan aneuk. Nyang keulhèe, inong meukanan lé. Dan sudah-sudah dapat inong. Nyang keupeuet, keuluwarga tanyoe malèe. Han keutingat tanyoe deungon taleuek inong tanyoe jihaluek mantong ubit-ubit. Nyoe bahaya ka dua watèe aneuk gob duek ngon ayah ngon mak jih na han teuingat tanyoe aneuk tanyoe ngon soe duek ngon mak ayah dan pak ayah. Aneuk gob watèe jak khanuri jirat dibonceng lé ayah di likot, dibonceng lé khanuri mulod, aneuk nyoe soe bonceng singoh han teuingat tanyoe. Makanya keuneuk taleuek inong nyoe sigoe-goe atau tapoh beungéh bak aneuk. Ngon aneuk aku bagaih itron amarah tanyoe. Meunyoe takalon ateueh inong tanyoe, nyang mangat cit bak anggai tadi. Bèk bak jih takalon. Bèk bak jih, bak aneuk tanyoe tapoh. Peuet deungon lidah tanyoe. Puta, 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 puta. Nyang bèk teubiet puta leuek ka. Angkat bak keudè, puta bak keudè tanyoe. Nyang nyan lagi. Supaya aman. Nyoe nyang leubeh nibak lé. Nyoe kon masalah beungéh hana beungéh, nyang banci nyoe toh, naudzubillah min dzalik, lagèe Allah cit bèk. Nyoe kadang-kadang na até mak sidroe lakoe inong, kana inong ngon dipeurhati mantong. Peurintah nyan. Dan hana biôh teuma sidroe ureueng inong lakoe kana nyang inong lakoe bak keuneuk lakoe nyoe. Bèk na lé bangoh ka jeuet. Teujadi singoh keujadian lhèe peue lhèe peue. Galak keu inong gob, galak keu janda gob. Aneuk gob tapeurayeuk bang tapeudi ngon ilèe. Ah, peue nyoe? Nyoe keubanyakan nyoe, meunyoe ka tacré ngon tuan, meukawen saboh teuk bawai na masalah. Nyoe aneuk tanyoe meuroh-roh. Tapeurayeuk aneuk gob, tapeurayeuk aneuk tanyoe. Kon ak dia pih ak, ak, ak. Alah, aku bang bela dia dalam buku ni, orang kita ada semua dia buku dia semua otan tiang inong dalam buku otan tiang. Lemak aku dah terus buku aku dah terus. Kemudian ibu kupi baru naik tu. Ada orang pegang tu. Nyoe lagi nyoe posisi inong dalam tanda sayang Allah sudah. Hana brat lé keuwajiban nyoe di akhirat. Na cit kadang-kadang nyang memang inong bapak tataleuek. Na. Ah, dak jeuet. Meunyoe gohlom trok tahap taleuek, bèk geutaleuek ilèe. Kadang-kadang lôn na taleuek lôn puji, ma pasal lôn. Nilai patah tidak begitu. Aku tak tahu. Terus, mana nak tu? Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan, ya? Dan, nah, jadi nyoe. Kemudian di ketika nyoe trok u rumoh, nyoe beuingat persiapan amal, nyoe beuna ditanyong lé bukan lagi nyoe. Na peue takheun? Lagèe aneuk muda nyoe, na kué nyoe, na kué nyoe ya tuho. Tanyong, tanyong bukan lagi peue? Man rabbuka, soe Tuhan gata? Nyang kué ka peue peue? Nyang tukang jaweueb pada nyang tengok, seumayang. Makanya seumayang beuna. Sigohlom tawoe trok tanyoe u rumoh tanyoe alam nyang keupeuet alam barzakh, seumayang bèk tatinggai, bang. Seumayang bèk tatinggai. Kayée abang-abang tuan, seuberat apapun keureuja tanyoe, bang, seumayang bèk tatinggai. Seurayeuk apapun desya nyang tatanggong jinoe, bang, seurayeuk apapun keusalahan nyang tapeubuet jinoe, seumayang bèk tinggai. Seumayang. Ilôn mantong galak cok ata gob baki tunggu, ata gob cok laju. Seumayang bèk tinggai. Ilôn mantong galak tunggu upek, tunggu baki, ya upek, upek laju. Seumayang bèk tinggai. Majik lagèe nyan tunggu, dah laju dah pergi buka. Nyoe dah ada pengumuman, mana pengumuman? Bukan tunggu, bukan gob. Cok ata gob jeuet laju, seumayang bèk tinggai. Keu gob jeuet, seumayang bèk tinggai. Kau bukan nyoe. Puji. Nyang lôn peugah-peugah malam nyoe, cok ata gob hareuem, kheun keu gob hareuem. Nyang lôn peugah malam nyoe, seumayang bèk tinggai. Ka maksiet hai ka tinggai, seumayang tapeubuet. Tanyoe adil-adil dong deh, hai tinggai maksiet, seumayang bèk tinggai. Nyoe seumayang tatinggai, maksiet tapeubuet, maka bak tinggai ha. Nyoe maksiet peubuet nyoe. Seumayang bèk tinggai. Teuma tapukul kaméng gob, teuma buat dah meugi, aku duduk dah kaméng. Peugah lam ureueng seumayang, seumayang, ikat tangan. Hai kan seumayang, tu bangun, kamé buat, kamé buat, nyoe kamé buat, urusan gob ngon Allah Taala, nyoe urusan nyoe ngon gob. Nyoe seumayang, seumayang ureueng, urusan nyoe ngon Allah Taala. Kita juga boleh bilang, tu urusan gob ngon Allah Taala. Ceramah apa judulnya? Nyoe lagèe nyoe salah satu teuntèe ikut lé nyoe nyoe. Hantom kuteumé pancuri saleh bang. Oh, saleh. Pokok seumayang lé. Seumayang. Lheueh seumayang ti acok kami mukul lah. Ayo, kue tak, mukul lah. Nyan, itu seumayang lé, ya. Imam mangat dan mupèk, imam mangat dan mupèk, di rumah suara peugah, bang, ada iko, bagi iko, nanti ibu. Jadi, oleh karena boleh bawa di aku seumayang, aku tidak seumayang, aku kembali kepada aku. Seumayang, kembali kepada aku. Tapi, kalau kau seumayang, dah, suruh cerita dia apa. Pokok seumayang, dia orang tinggal. Sebab nyang tanyoe jaweueb singoh, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Allahu Rabbi." Nyang jaweueb "Allahu Rabbi" nyoe amal seumayang. Meunyoe tanyoe hana seumayang, hana peue lumpoe jaweueb tanyoe. Dan hana peue dapai, hana peue dapai, hana teumé. Biar dia kata dia orang mesti bayar apa-apa kena mati. Dia peugah lah, dia tengok pi, dia peugah dia. Peue ya, ka tuléh keu peurtanyaan meukanan keu lengkap jawaban itu. Maka peue ya, aku ya hafai buat hati-hati. Hai. Jadi lagi. Ini tanya wa man rabbuka, tadi menjawab Allah Rabbi. Ini tanya wa man nabiyyuka, Muhammadun Nabi. Ini tanya wa man imamuka, Al-Qur'anu imami. Ini tanya wa ma qiblatuka, Al-Ka'batu qiblati. Ini tanya wa man ikhwanuka, muslimuna wa muslimat, mu'minuna wa mu'minat ikhwani. Nyoe jaweueb. Ini tanya wa man rabbuka, Allahu Rabbi. Ini tanya wa man nabiyyuka, kawan. Ini tu waktu itu, dua kali. Dah, bapak, dah. Itu dia nama apa? Muhammadun Nabi. Al-Quran. Kamu bawa kenapa kontak, kontak, kenapa dia kenapa yang lagi? Berangkat lagi, anak dia, kamu ya. Sudah kamu ni, kak. Kita kunci ubah, kunci kerja, kak. Nyoe dak meukuboh di babak dapai, kita akan hana jadi jaweueb pada anu kanan kiri Allah. Ingat, ingat. Jadi kaum muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, seumayang dan beuna. Sebab iman tu menuju alam yang ketiga, yaitu akan sampai kita ke alam yang keempat, dan setelah alam yang keempat akan sampai kita alam yang kelima, di mana alam yang kelima ini nanti adalah penentu surga atau neraka tempat kita. Jadi, ibu bapak, abang, tuan dan bandum, mudah-mudahan yang saya sampaikan malam ini itu ilimè bagi kita, terutama bagi pribadi kita sendiri, dan kedua bagi bapak, ibu, abang, kakak yang hadir ke tempat, silakan tinggal oleh jemaah berikan makanan tidak pada maghrib, supaya hati oleh jemaah berikan kapoh 12 lewat, anak berkata anak tu. Bila kamu doa, tahu lah, ibu, anak berkata. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tanyoe karena na ureueng gasien. Tanyoe lagak karena na ureueng brok. Meunyoe hana ureueng brok, na ikeu tanyoe lagak? Hana. Meunyoe lagak mandum ureueng di gampông aja, na ikeu tanyoe lagak? Hana. Pakon cit ikeu tanyoe lagak? Karena na ureueng brok. Seubeutôi jih ureueng lagak teurimong gaséh bak ureueng brok. Makasih, ibu, ka brok ka itu ureueng lagak. Lagèe nyoe seuharus jih. Ikheun tanyoe kaya karena na ureueng gasien. Oh ya Allah, ya Karim. Meunyoe kaya mandum tanyoe hana soe kheun tanyoe kaya. Tanyoe yakin dermawan, kita dikatakan dermawan sekarang. Tanyoe bukan yakin membantu sekarang. Karena na mantong ureueng teurimong bantuan tanyoe. Ingat, bang, suatu masa nanti bantuan tak ada seorang pun yang akan mau menerimanya. Tanyoe na yakin tanyoe umpama ikheun dermawan tanyoe, gèt teuakai, plat mantong ikheun bantu, ikheun tanyoe galak bantu, kon karena na ureueng mantong teurimong bantuan tanyoe, meunyoe hana ureueng teurimong, na ikheun tanyoe galak bantu. Tanyoe peureulèe ureueng teurimong bantuan. Ureueng lagak peureulèe ureueng nyang brok, ureueng teuga peureulèe ureueng leumah, ureueng rayeuk peureulèe ureueng ubit. Pakon? Karena saling membutuhkan antara satu dengan yang lainnya. Ureueng malém peureulèe murit. Ipeugah tanyoe gurèe karena na murit. Meunyoe hana murit, soe peugah gurèe? Ipeugah tanyoe teungku karena na ureueng awam. Ipeugah lôn carông lôn bagi inoe malam nyoe karena na awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe malam nyoe lôn pidato nyoe. Kosong lôn pidato lagèe nyoe, hana trép inoe, dipaksa. Dia Teungku Ismail ka mulai, bukan mulai. Cuma mudah, mudah, dan mereka kudu bawa, oh, ikan tu. Saling membutuhkan kita antara satu dengan yang lainnya. Hana lé péng antara tanyoe lah. Bék tapike tanyoe ureueng meupangkat, umpama jih tanyoe na pangkat lam desa. Oh, bék. Tanyoe na jabatan. Jabatan tanyoe sebab na jabatan di goi tanyoe, umpama na jabatan, na masyarakat. Ujoe tu kan guna weh, tanyoe na pangkat, soe pak deh. Butuh kita. Peureulèe. Inoe keuh ngon nyoe kita peuteun-peuteun sifat merasa lebih daripada yang lain. Dan sifat merasa lebih akan menghancurkan amal kita. Inoe keuh diujuk takut tinggal, takut tinggal, takut tinggal. Hana peurintah gata tolong ya Allah, hana peurintah gata tolong ya Allah, kau lagi. Ketentuan Allah di uroe kiamat, ketentuan Allah di akhir hayat pada titik. Kadang ureueng hana seumayang, hana tamong syeuruga. Mai tanyoe meunyoe na kadang ureueng hana seumayang, pakat seumayang. Nyan ka wajéb tugaih nyoe. Kon banci bak ureueng na. Meunyoe na ureueng keu ulèe, peuleumi. Cara peuleumi pasti meunurot tanyoe. Di bagian jawab tanyoe. Lagèe nyan jih. Kai hana leubeh antara tanyoe malam nyoe. Ha. Dah ya? Jadi kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kawan jumpa dah mangan ke. Oh, dah kubu bagi dia. Nanti bawa cerita masalah keluarga atau hidup. Ada tak keluarga ada tentang kawin tu mau tahu? Mana laku dia, mana inong dia atau? Karena cuma dua itu. Orangnya Pokoknya persiapan saja. Jadi di ketika tanyoe berada dalam tanyoe nyoe ka sikureueng buleuen 10 uroe, maka ketika itu Allah zahirkan kita ke dunia. Lagèe nyan tanyoe lahé lam donya, bang. Ingat ya. Lagèe nyan tanyoe lahé lam donya, cukup lahé. Nyoe ka mulai tawoe tanyoe, ka mulai tawoe. Ka mulai tawoe. Tanyoe teungoh tawoe mandum lagèe nyan lahé. Uroe lahé, ka mulai tawoe, woe, woe. Ho tawoe? Menanti kita di alam yang ketujuh, yang keempat, yaitu alam barzakh. Tanyoe nyang ka taudép di dalam teungoh tawoe, walaupun rumoh di donya na. Teungoh tawoe. Sebab gata umu nyoe kana, nyoe 40 thôn. Makin tiroe makin kureueng, makin tiroe makin kureueng, makin tiroe makin kureueng, tawoe, tawoe, tawoe. Meunan kok mata? Oh, bak teumpat tanyoe jak intat tanyoe. Teungoh tawoe, sadarlah kita, bang, kita sedang kembali sekarang ke kampung halaman kita. Peue nyang ka takirém di gampông tanyoe na? Keunoe kon gampông tanyoe. Nyoe teungoh sehat-sehat tanyoe, nyoe teungoh sakét-sakét tanyoe. Kon lagèe nyan. Nyoe teungoh tawoe jinoe. Maka jih, untuk keselamatan kita kembali dari alam dunia ke alam barzakh. Perjalanan dari alam dunia ke alam barzakh dalam tawoe, nyoe na saboh cerita yang jadi pelajaran bagi tanyoe supaya kita selamat dalam perjalanan dunia nyoe untuk tawoe ke alam barzakh. Lagi nyoe cerita. Nyoe cerita. Nyoe ka digantung, jak ôn. Bagah awak jak ôn, bagah lebih ôn. Nyoe cerita. Nyoe cerita mudah-mudahan untuk pelajaran kita nyoe, yaitu persiapan diri kita untuk menuju alam barzakh. Ini kan tahu. Dilèe na sidroe aneuk bujang, aneuk muda, galak keu sidroe aneuk inong, oh, galak, ai, sudah ayah, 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 ngalon, kalau di bulan ayah, oh, nanti mau kawin, ayah. Kau berani nunggu ke ayah, ayah, nanti anak ayah tu, mak, mak, tu ayah, mak. Ayah tu mak ayah, kau nak ada nanti bulan, kau mau kawin. Mak, ada apa dah? Mau apa, mak, mau jalan ni, mau keluar. Olehnya, kajian, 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 mak, kalau, Oh, selamat. Alhamdulillah, Allah berkehendak. Wali inong beuteurimong, pinangan agama. Dah terjadilah akad nikah. Tinggai dua watèe dan cit lagèe meunyoe mulia cit kana di rumoh tuan. Tinggai dua watèe dan muda di rumoh tuan. Kebetulan teuma ayah aneuk muda ureueng kaya. Ureueng na, tapi hana dipucé aneuk. Nyoe cara ni. Dibuleuen tinggai di rumoh tuan, di ho tuan ni, ngon inong ni, ngon meulinteng ha. Ni, nah, lôn ayah, untuk malam kah tuwoe inong kah rumoh ayah dia. Gèt. Malam awak peugah keu watèe nyan bak aneuk, ngon lagèe nyoe. Nyoe kon hana jeuet kah leubeh ureung ngon tuan kah, keunoe bak aneuk inong bak meulinteng. Nyoe pih ka deungoe beugèt. Kon han jeuet aneuk ayah nyoe leubeh ureung ngon ayah kah. Nyoe tujuan ayah malam nyoe untuk didik awak nyoe bèk sabe udép bulan jih. Nyoe teungoh dua, nyoe masa ka lheueh dididik. Jadi awak nyoe ka lheueh jak peugét rumoh, umpama nyan di gampông adat, ka lheueh jak peugét rumoh di tuan. Ka lakée idin bak ayah gata meutuah, bak tuan gata, bak mak tuan gata, untuk gata minah, taujok udeb-udeb mai dek tuan. Sabab nyoe hana tameugunoe dari jinoe, singoh ka lheueh dua macam tameugunoe lom. Singoh na lheueh lé ka na peue. Nyan rumoh nyang jok keu awak nyoe, kon keu aneuk ayah, kon keu meunantu ayah, keu awak nyoe. Nyoe surat tinggai teken. Jawab, terima kasih, kan, dari yang ditanya oleh ayah, mau ngasih di rumah. Oke, malam singoh ai, mau tuan, mau ini, tuan, mau keluarga. Lagée nyoe ya, ayah na ibu kamoe bukan, nyoe rumoh ka dipeugét di, nyoe kon beulaén, nyoe kon rencana ayah, nyoe di leubeh kureueng kamoe ngon ayah. Teulantung nyoe beuleucée baru-baru peugét dalam rumoh kon terai-terai keu lé gob dari leubeh kureueng. Hana lagée nyan. Nyoe ka na rumoh itu di kamoe supaya bisa udeb mandiri. Di tuan nyoe lôn pupuk. Meunyoe kamoe lagée nyan tapeugah meutuah, lôn pih ka lôn tulak awak nyoe untuk bék tinggai di rumoh nyoe meutuah. Teukeudi ka taminah idéh singoh nyang ka na idéh, teukeudi ka taminah singoh. Hana timang gata udeb meusuak meutuah. Tawoe keunoe balée, pintoe rumoh nyoe 24 jeuem teuhah keu awak. Manjeuet na idin nyang kamoe minah, ka jeuet, ma pajan awak ka minah, singoh beungoh biak tulah tuan singoh beungoh. Mau budak putih dah, budak putih dah, singoh beungoh lagi, ka jeuet nyang lagée nyan. Mana kami dah pun? Umen dia lagi nak yang budak ih, baiklah, nama tu, baiklah, imam nak payah, budak ih, nak ibu tu. Dah. Kamoe kompor tu, kamoe dalam hari ini nak tu, kamoe saja angkat, semua berangkat dengan berat hati seorang mertua ketika itu melepaskan menantu dan anaknya. Meunan jitamong lam rumoh barô nyan, di hôi jinoe. Dek nyoe. Nah, ya ingat tu, tanya pada tu Muhammad. Kon hana jeuet lagi dia Muhammad, ingat. Nyoe tanyoe tamulai udeb mandiri. Ingat kan? Teukeudi tanyoe putôh di dalam rumoh nyoe. Umpama mantong ék ta-useuha, bèk ucék. Tanyoe ta-useuha. Putôh nyoe, ta-useuha. Meunyoe mantong nyawa dan keukuatan geubri Allah Taala, ta-useuha bèk mungkin. Bèk enteuk kah kawoe keudeh lagèe péng amak kah? Lôn sipuwoe keudeh lagèe péng amak lôn. Bèk. Bagi cit, kah bèk kawoe amak kah lagèe péng, lôn hana puwoe amak lôn lagèe péng. Kah bèk kawoe ayah kah lagèe péng, lôn hana puwoe ayah lagèe péng. Nyoe jok cok, nyoe lakèe bèk. Nah, kalau kita bang, deal, deal. Tadi, kira ni baru-baru orang meukarat kita kerja. Cit meukarat. Ya, kerja tu nyoe hanya, kerja tu hanya. Pada nyoe baru-baru, gajian, nyoe jago, tahu malu. Kita nyoe siapa biasa lagi yang nyoe baru-baru. Rukok nyang ka tanggal 8, nyoe mil, Samsu Black. Hantu pian, eh. Baru-baru sebagainya itu anu mari ka biasa. Ka sibuleuen tinggai di rumoh barô nyang hana perubahan, akhé jih malam nyan ikheun keu lé lakoe jih. Bah bang jak meuranto, eh. Kon peulaén lom. Kadang cit kon di gampông raseuki, kadang di gampông laén. Keu lé inoe ulah Tuhan bang jak meuranto. Dak jom mita tu, bang, baru 2 buleuen dah meukawen. Madak sibuleuen dah nyoe ka hana lagèe nyoe bagi. Nyoe barang lahé aneuk dah nyoe. Meunyoe ka lahé aneuk teungoh pajan jak meuranto lam pat enda pimpus pada batu tui macam. Kamu pulang kan lagèe nyoe. Bah jak mita lagi. Tengok bunga tu. Tengok bunga tu. Tengok bunga tu bagah. Kadang awak bagah, mungkin bagah awak. Kaji ada kita lagi. Tengok bunga, bunga. Tapi anak itu merayu tu. Ah, bunga singoh di bungkôh ku lakèe izin bak purumoh. Lagèe nyan lakèe izin. Dek, ka kuizin bang beurangkat doa, bahkan doa kita. Lagèe nyan doa dek siapa? Ada cari jawab apa, mana dia boleh nyoe. Kenapa banyak pula dah? Bukan lagi apa tahan aja. Hana trép, dak trép di uda ketika. Jeuet bang jak bang. Oi, keuneuk lom. Tapi dengan satu syarat. Apa syarat ni? Bang. Seutrép apapun bang lam ranto bang. Bèk bang peutuwo bang, na inong bang nyang tukang meudoa, tukang dan kueh bang lam ranto. Seulagak apapun inong nyang bang kalon ideh bang, na lôn bang beuingat bang, na lôn bak pintoe rumoh si pupuk lôn kueh bang. Keu lé lakoe nyoe meunan ka lé nyan ka jeuet lé. Nikah lagèe nyan cit. Kadang teungoh awai tuwoe nyoe teulat tuwoe teungoh bèk patah teungoh lôn. Bak jilat ni dia kalau dah teulat woe di ôn tu nanti tu dalam tu dalam itu tu 15 tu 15 tu nak awak kata kau pada pasang dulu. Lam nyawöng lôn mantong udép, lam nyawöng lôn mantong na, seudang tuwoe gakah nyoe. Dia tak, lôn buet bak nyoe, janji. Ketika itu dibuat kening, terpaksa mengikat janji untuk sama-sama menanti. Berangkat lakoe watèe nyoe. Siuroe jak lam teungoh keureuja, dua uroe jak lam teungoh keureuja. Nyoe gaki ya, nyoe gaki ya. Watèe nyan beurangkat hana teubiet lam. Tiya hana, inoe pada, meusapat ya. 15 uroe bak jalan hana meurumpok lam keureuja. 50 uroe hana meurumpok keureuja. Seb lheueh keu pajoh dah. Watèe nyoe ibu bapak ka tibeuleueng lam perjalanan, singkat cerita, meurumpok ngon sidroe ureueng tuha teungoh babé kaméng watèe nyan. Beutôi ju? Dah. Assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam. Ini ayo. Cuba gampông muda ni, Buya. Ai, jarak lah. Kurang jarak kaki beliau tak apa. Tahu aja. Jangan macam kerja, Buya, ada kerja, Buya, ada kerja, kerja, ada kerja, Buya, Buya. Keu tuha, oh, ka keureuja. Oh, keureuja, keureuja, 2005 ni. Oh, nyoe ka keureuja, jak rumoh. Di rumoh, di baju-baju bu, di kupi-kupi, baru ikheun di depan. Lagèe nyoe, ya. Bak Buya na keureuja, gaji 100 ribu. Boh keureuja, boh hana keureuja, 100 ribu. Umpama jih, umpama keureuja, umpama boh naleueng, 100 ribu, umpama boh naleueng. Oh, teungoh beungoh, umpama dong pakat meukupi nyoe, slow-slow, santai-santai nyoe, ayah umpama meukupi, 100 jih. Oh, teungoh beungoh pakat mawe binéh lueng, binéh lueng, meukupi binéh lueng, 100 jih. Oh, teungoh keureuja dua-dua nyoe, 100 jih tu. Peue mantong keureuja gata seulama gata ngon lôn, 100 jih. Nah, timu dia, memang keureuja. Teungoh tu dah keureuja nyoe, payah lé tu. Oh, payah keureuja, payah. Tapi nyoe bak lôn na saboh syarat. Laki aneuk muda di rumoh syarat, kok keunoe syarat. Bapak syarat ada cuma beradu, lagèe nyoe betul. Takeureuja ngon lôn 100 siuroe, tapi syarat bak lôn, sikureueng-kureueng kamoe keureuja ngon lôn, yaitu 20 thôn. Bèk kureueng dari 20 thôn. Cuma nyoe muda nyoe. Sudah Tuhan boya 20 boya. 20. Dia tu dia nak urut kawin boya dia untuk 20 ha. Ini anak kuturi kapan kamu kawin? Anak kuturi kapan dia tiga bulan 2 bulan kamu kawin? Yang kerja malam syarat catatannya mesti 20 thôn. Leubeh jeuet, kureueng hana. Lah ingat si laki, 20 thôn, ya Allah, nyoe lhèe ploh umu, 20, dah lagi 20, 50. Muka putih dia, umur 20. Umur 50, itu, kan dia inoe lebih tua lagi. Ah, nyang nyek-nyek dah, boya, kau tu macam. Ah, kau nyoe. Tapi, tapi jauh dah, yang bilang dah. Nyoe nyang na. Ikalon lé ureueng tuha nyoe agak-agak brat bak aneuk muda, ipeugah, "Neh, lagèe nyoe, nyoe, malam nyoe ka inoe, nyoe. Malam nyoe ka pike masa-masa. Teungoh buet ka jaweueb. Meunyoe ka keureuja, mulai teungoh buet ka keureuja. Meunyoe han, mulai teungoh buet ka mantap, muda ka inoe." Malam nyoe ka inoe. Ka jeuet. Pike-pike, ingat-ingat. Inan malam ada pike, lalu, ya Allah, Tuhanku, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, supaya malam ini, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ini, 20, 20, kali 20, 20, 72, 72 kali 100, 170, 20, ya, nyoe tambah, tahu. Sebab 20 tu, no, ayat, si alek, no. Amun 720 juta, mungkin mupen tu kerja 20 tu, berapa dah? Kau nanti MP, buat. Tak payah dek, tapi 20 tu. Nyoe kon tu, ya, nyoe kon. Lagi tinggal aneuk muda, rumah tengok muda, bak muda, bak, aneuk kecil, bak, bak, mata-mata, gitu. Jadi, pergi. Jadi, kupalu-palu, bak, kupalu, palu, palu, pergi dulu, ya, tapi, lagi nyoe, bak. Lagi cit 20, 20. Lôn teurimong kerja, bak. Tapi, poya, bak, lôn syarat. Keuneuk poya apa? Makan poya apa? Lôn poya apa? Boh lôn poya apa ya? Boh poya, boh lôn, poya ada syarat, lôn ada syarat. Apa dah lagi? Apa lagi? Lôn keureuja ngon poya 20 thôn jih. Tapi poya phôn uroe. Apa kicik? 20 thôn ukeue singoh peue laju. Kemudian kau nyan le singoh, ha? Aduh, dah payah juga. Bila moh le, bukan aku, pokok, 20 thôn ukeue singoh, nyan péng lôn jok. Makan free, rukok free, kupi free, bae free. Jok butuh 20 juta lôn jok. Kheun lé Buya. Masih ka peucaya, Buya? Sementara nyoe peucaya lé. Ka tengok, oh. Tapi mulai koyak tu, kau kayak mana putus. Aja. Jeuet, jeuet, aja. Kalau kenapa pegang? Hana masalah. Jeuet. Ka mulai tu. Itu dua tu, kira watèe nyang tapreh, trép that, oh. Trép that, oh. Malam nyang tapreh bunoe, trép that, oh, kira. Coba tapreh, apa tu? Kira nyang tapreh, trép that. Thôn dua thôn, lhèe thôn, peuet thôn, janggot mité hana peuduli lé ureueng keuhah sudah. Kalau ke bulèe juga hana peuduli, aku dah peuduli. Kemudian, yang terjadi, kemudian, kadang-kadang aku tak mau ini orang. Akhé 10 thôn berlalu, ya Allah, ya Tuhanku, 10 thôn, ya Allah, 10 thôn, keureuja, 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 akhirnya 5 tahun, akhirnya ibu sampai ke 20 thôn. Singoh beungoh keuneuk woe, malam nyoe iduek nyoe baya. Ya. Nyang singoh beungoh keuneuk woe. Ilôn péng lôn singoh beungoh baya, di beungoh-beungoh woe bukan. Nyak baya ka bileung, ayo, bapak tiang ku bileung, baya, abang tiang ku kerja, baya. Nyang nyoe saya dia. Lagèe nyoe ni, ai keuneuk baya. Gaji kah han cit kana, gaji kah kana. Tapi malam nyoe singoh beungoh sigohlom tacok, malam nyoe di dalam dawan meugadai lé. Singoh beungoh beutacok gaji gata, beutacok naseuhat lé. Meunyoe tacok gaji gata, hana kujok naseuhat bak lôn. Meunyoe tacok naseuhat bak lôn, berarti gadôh gaji gata. Tahu lé? Nyan aneuk muda nyoe ka kon laju lagèe nyoe dak ya. Nyoe dak ya. Lagèe nyoe baya jih lôn naseuhat baya, peureulèe jih lôn baya. Lagèe nyoe lôn jeuet tapoh luwa lôn gaji jih. Deh, beutôi baya jih gaji, beutôi baya naseuhat jih baya. Oh, lagèe. Meunyoe kacok naseuhat teungoh beungoh berarti gaji gadôh. Meunyoe kacok gaji berarti na gaji cit ka na. Naseuhat meunyoe. Meunyoe tanyoe peue lagèe. Gaji berapa? 720 juta gaji nyang meunoe. Meunoe, meunoe. Amé kubu di gampông. Cuman nyoe udah tidak malam. Lagèe nyoe meutuah. Ka pikir dah, ka pikir malam. Ka pikir tengok apa kayu. Akhé jih ibu bapak pikir malu dan muda yang tidak kerja, tidak teh. Nyoe tawarkan lagi. Beungoh, duek lôn kupi peugah lé aneuk muda. Koya. Teuingat lôn koya padit boh naseuhat koya di Tunghai dan Yuni. Nyoe masalah ayue meudua. Lé hana lé naseuhat lôn lhèe boh. Lhèe boh naseuhat. Lhèe boh koya. Lhèe boh. Beutôi lhèe boh, lhèe boh koya. Nak kena lhèe boh. Tahu koya, nak kena lhèe boh. Aku pikir lalu ya, lé tapi nyang keunoe Nabi Adam kerja dapé ya. Cok kesimpulan dari pikir lalu am, inoe bukan sikai ko dari kampung deh. Sementara nyoe ya, dah hana gaji ko ya, hantu ko ya juga dah ko ya tu. Ka beutôi ka boleh nasihat lo? Oh, ko ya, dah beutôi dah beutôi dah boleh ya. Mamu nyang jileucok naseuhat koya péng woe na meuduek péng. Péng woe na meuduek ka 5 juta péng cuma-cuma. Laki cuma-cuma, cuma-cuma na buka. Ngon makanan lom dia. Tadi, tadi nyang mampu naseuhat dua péng buka, dua galong nyang woe. Yang pertama, betul. Bila gata ingin selamat dalam perjalanan gata dari tempat nyoe u gampông gata meutuah, tajaga beugét lah. Jangan sekali-kali engkau berusaha mencari tahu tentang masalah orang lain. Bèk galak that gata mita teupeue peue masalah gob laén. Pakon bèk na bak-bak gata, pakon, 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 pakon. Kepo. Na gob pakai meulakon akon, akon. Na lakoe gob hana iwoe pakon, hana iwoe. Mencari tahu. Sebab meunyoe kana pakon, kana jawaban dia. Meunyoe kana jawaban, terpatri dalam hati kita, suudzon bak tanyoe watèe nyoe. Apa hana iwoe, maksud iwoe. Dalam anggota, aku tu terakhir lagu, lagu. Kamu dah, kamu dah. Ini dikit, kamu dah, ni. Pakon meutuan bèk na lam udép gata, bèk na lam perjalanan gata, oh. Tahu. Nyang phôn bèk, nyang phôn. Nyang keudua bèk, nyang keudua meutuan. Dalam perjalanan gata, oh, meutuan, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Cok jalan nyang phôn dah. Jalan yang banyak dilalui orang lain. Pakon? Karena bak jalan pintas tak akan menjamin keselamatanmu sampai ke kampung halamanmu. Nyang keulhèe, ya, jemaah. Nyang keulhèe, meutuan. Ingat, ya, meutuan. Jangan kau putuskan satu masalah. Jangan kau berusaha menyelesaikan satu masalah di ketika kepalamu sedang dikuasai oleh amarahmu. Meunyoe gata teungoh beungèh, meutuan, bèk tausaha peuseuleusoe masalah watèe nyan. Teungoh ilèe. Peuleupi ilèe. Oh, hana leupie siuroe, prèh 2 uroe. Hana 2 uroe, prèh 3 uroe. Hana 1 jeuem, prèh 2 jeuem. Jangan kau berusaha menyelesaikan masalah ketika kepala masih panas. Nyang lhèe boh nyoe, ya. Lhèe boh nyoe. Bisa ingat, betul kan? Péng woe nyoe tak, ya? Yuk, péng woe. Saya memang dia. Kita mau dalam hubungan itu, dia mau tiba-tiba. Lhèe boh panyang-panyang, tanggung dong. Putih buaya. Payah gulang putih. Lhèe boh. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé Po ya, nyang putéh meutuah, nyoe tapajoh uroe. Nyang itam tapajoh malam. Bèk nyang putéh tatutoh uroe, nyang malam dan nyang itam tatutoh uroe. Bèk. Bèk apa dia? Nyang putéh pajoh uroe, nyang itam pajoh malam. Nyang coklat apa ya? Nyang coklat apa pajoh keluarga kau di bawah-bawah. Dia bèk kasih kena apa? Nyang coklat tu juga. Ini kan, mana dia? Hei! Kira dia makan lagi dengan dia, tujuh kan, dam tu yang tu. Alah. Lah, ya, kopi. Nyang lambung itu, gudang tu apa? Pat watèe uroe cok putih-putih. Tu watèe pajoh malam, cok watèe putih malam. Kemudian berangkat-berangkat 15 uroe dalam perjalanan ibu bapak meureumpok keu saboh gampông. Nyang gampông nyan, ureueng gampông nyan cuek mandum, hana peduli keu gob. Meunyoe na jamé keunan, ureueng até jamé. Ci oh, oh, hana peduli. Assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam. Na penginapan ujong di gampông apa ya? Bak ujong je ya? Tapi ni dia semua tu ni nak tu kalau dia ke rumah. Ya, na ureueng bak awak dah. Ya, tak ada dah beli. Meunan tu bak penginapan, beli dan penginapan kalau bahasa tadi. Ya, kena. Na ureueng agam dari tukang jaga. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Na kamar buat beri lo. Tidur, Bang. Jauh ji. Tadi untuk tadi pengen tengok tu. Kuat tak makan malam. Tapi dia untuk dia. Kau ni tu orang eh? Nyocok ramai bang, culok tu dah nyaman lagi. Mungkin-mungkin lagi nyoe, nyoe kata, oh, nyoe inoe gampông penginapan lagi, nyoe payah ke bawah ni lah. Aki meurumpok kosong. Kamoe na malu-malu pi, karena terlalu lelah, terlelap anak muda ini, terlelap itu. Sepertiga malam, poh-poh 1.30, poh 3 malam, poh 2 malam, dijaga aneuk muda. Pakon? Karena dideungoe lé aneuk muda na ureueng tuha lakèe tulông di luwa. Dilakèe tulông ureueng tuha inoe. Udah Allah ya Karim, ban dijeungeuk lé aneuk muda, rot tingkap ban dikeureueng gulé-gulé ureueng tuha lam aneuk. Tulông, tulông. Hati tak kuat lôn, tulông. Hati muda nek nong tu tengah. Kau itu bingung tu, nah. Tergeraklah hatinya ketika itu ingin membantu. Lagèe nyan keuneuk buka pintu, teringat pesan Toke. Jangan sekali-kali kau cari tahu masalah orang lain. Nyang kedua, kutulông jih, kupatéh jih. Kutulông, kupatéh. Kupatéh, kutulông. Meunyoe kutulông, berarti hana kupatéh jih. Meunyoe kupatéh jih, hana kutulông. Itu artinya hana kutulông. Tapi meunyoe hana kutulông, hana kupatéh jih. Nyang jauh dari Allah. Alah, bah kupatéh jih mantong, hai, ya Allah. Waktu tu kerja aku jawab jih, bah kujawab pun. Salah dicok, ditôp pintoe balek, kemudian digoh di teumpat éh, ditôp mulai meumandai. Tadi pun kakek, kakek, hai kakek, nyan kayu. Beungoh. Di ketika pagi hari sampai ibu bapak, lagèe nyan keuneuk lakèe idin dari tempat penginapan. Ternyata di depan penginapan itu sudah berkumpul banyak orang lagi. Kamu kumpul ureueng ramé lagèe nyan. Teukeujot lôn dah. Pakon prak peusalah lôn bah. Ini ingat tidak hai bantu lah kan? Aneuk muda keuneuk butuh alam kawan nanti. Nyang ka laén rupa awak. Seulama udép lôn aneuk muda inoe di gampông nyoe aneuk muda hana jamé nyang seulamat watèe beungoh uroe meunyoe na aneuk muda meunginap, meunyoe na ureueng jamé laén meunginap di gampông. Pakon gata seulamat? Peue amalan gata? Ureueng nyang meujamé di gampông nyoe meutuwah bandum watèe beungoh seulama lôn teupeue pisah ulèe ngon badan. Peue na keujadian lam gampông? Na, dang nyoe lagèe konek nong, bukan paté-paté. Dia buat lagèe nong. Mana na, na, rencana putulông jih. Mana na nasihat, oke, mana putulông. Iya dah. Tong anak ka teubiet meutuwah. Itu bukan orang tua, dia itu ahli sihir. Dia mencari darah-darah orang yang mampir di kampung ini untuk memperkebal ilmu sihirnya. Untung hana ka teubiet meutuwah. Watèe nyoe ka teuingat até, "Oh ya Allah, ya Tuhan, ka seulamat ulôn nasihat." Meunyoe jadeh pucok 720 juta ka hana bukée. Kon awak cok akan pisah ulèe ngon badan, beutôi? Adak udép gata nyoe, kamai udép mantong hana ulèe, tabra rukok jih, jok rukok dah. Assalamualaikum, jaga rukok mati. Baik kalau hana ulèe. Kata dia rukok, mantong rukok mati. Alhamdulillah, ya Allah, tak dengar aku. Dah, berangkat. Makasih, Pak. Berangkat. Di tengah perjalanan lagi, meurumpok gerombolan aneuk muda yang bersatu-satu. Khemah. Dok bak jalan. Bang Dewan muda. Mana? Woe. Nyan tu apa? Woe gampông. Bang, bang. Nyan bang, 10 uroe tu bang, bang, bang. 10 uroe, 10 uroe. Nah, apa kamu bang? Kamu yang jak bang, bang. Lewat kamu nak bang. Tadi ongkos, tidak nama jauh, tidak nama jauh. Nama boleh, dia duduk dah cik dah. Ya. Lebih lagi. Jadi dah. Maksudnya aja makasih bang, kita bang. Haji, ada yang haji. Nak balik pulang kan kita ingat ada nyokon, dan ingat pesan toki. Jangan kau mengambil jalan pintas nak untuk menuju ke tempat kampung halamanmu karena jalan pintas tak akan menjamin keselamatan. Peugah lé pemuda-pemuda bahwa, "Dek, bèk, dek, dek. Na kulét dak, jeuet bajak awak nyoe dak. Nyoe pat péng awak ka juta." Cok péng juta dak, ai dulu. Trok bak saboh gampông, limong watèe keuneuk trok. Itanyong lewat gampông dari pane, dari gampông pula. Na meurumpok kamoe aneuk muda-muda lagèe nyoe? Na. Na ipakat ka tamong pula? Na. Meutuwah tuboh gata hana teucok awaknyan. Nyang teucok awaknyan nampak kubu. Alhamdulillah, kedua. Berangkat perjalanan, berangkat, berangkat. Akhirnya ibu bapak bak watèe nyan. Trok gobnyan u rumoh gobnyan watèe nyan.